Haia, Lisa dwi. Dyma fideo bach o Stiwdio Pwy ar gyfer carn. Dwi wedi cael paent newydd trwy post heddiw, sy'n i fi really excited. Dyn, y mec dwi'n defnyddio fel arfer ydy Jacksons neu Winsor & Newton, sy'n briliant a maen nhw'n eitha rhesymol o ran pris hefyd. Ond dwi wedi cael y stwff yma i drio am y tro cynta, Academy Oil Colour. So gan i weld sy'n stwff di hynna, so dwi wedi cael lot o liwiau newydd. Gen i 3 canfas yn barod i fynd, a mae hein wedi cael ei gwneud gan fy nhad Ngogledd Taylor, a dwi wrth y modd efo nhw. Ia'n bersonol, mae well gen i defnyddio hein yn hytrach na rei o siop, jyst achos mae yna fwy o afal yn nhw mewn ffordd wrth beintio yn nhw, mae yna lot o bounce neis yn nhw. Dyna ni, gobeithio bod chi wedi enjoyo cael cipolwg ar y stiwdio. Gobeithio bod pob yn cadw'n saff a fel eich chi mewn.